Паян Ҫӗрпӳ хулинче Тихвин ярмӑркки уҫӑлчӗ. Вӑл 4 куна тӑсӑлӗ. Уяв кашни ҫулах пӗр вырӑнта, Тихвин мӑнастирӗпе юнашар вырнаҫнӑ тӳремре иртет. Тихвин ярмӑркки суту-илӳ кӑна мар, культурӑпа йӑла-йӗрке уявӗ. Унта ӗлӗкех хамӑр тӑрӑхри ҫеҫ мар, ытти ҫӗршыври купсасем те пуҫтарӑннӑ. Пуриншӗн те вӑл тӗлпулу вырӑнӗ пулнӑ. Кунта чылайӑшӗ хӑйсен пӗлӗшӗсемпе, тӑванӗсемпе курса калаҫнӑ, пурнӑҫра пулса иртекен хыпарсемпе паллаштарнӑ. Ҫак йӑла-йӗрке ӗмӗрсем урлӑ каҫса паянхи кун та упранса юлнӑ. Посылала меня мать, посылала меня мать, посылала меня мать, яровое поле жать. Тунсӑхласа чун сисет те, вара килсе мӗн тӑвас, чуна уҫас килет. Вара калаҫатпӑр пӗр-пӗрин хушшинче, ӗҫсене обсуждать тӑватпӑр. Ну, килте япаласене мӗн тӑвса, выльӑх-чӗрлӗх ҫинчен калаҫатпӑр. Кам мӗн тӑвать, утӑ ҫулатпӑр халь, уммасем пулатпӑр, картошка купалатпӑр, тем те тӑватпӑр. Ӗҫ нумай. Ҫав паян та халь те мӗн кӑна туман, ну кунта килме пӗрех чун туртать. Юрлас килет, ташлас килет, ҫынпа пӗрле савӑнса пурӑнас килет. Ярмӑркка вӑхӑтӗнче концертсем, конкурссем, ташӑ каҫӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Ачасем валли аттракционсем, вӑйӑ лапамӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Кунта темӗн те туянма пулать: пулӑ, выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк, хуҫалӑхра кирлӗ япаласем. Йӗкесене урян ҫӳпҫине манне мӑшӑр тӑвать. Уже вӑл ачаранах вӗреннӗ тума, ҫак вӑхӑтченех туса пурӑнать. Туянаҫҫӗ, кашни ҫула сутса пӗтерсе каятпӑр. Ҫамрӑксем илкелеҫҫӗ вӗсем хӑйсем усӑ курмасан та бабушкӑсем валли, асаннепе кукамайсем валли подаркӑсем илсе каяҫҫӗ. Полигон ушкӑн ҫамрӑксем валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Кӑмӑл тӑвакансем унта каҫпа хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.